Amna bes yonenti yala esa agisichi wetu dakusikar chitol. Binyan khoba mayon domam Yusufa. Fofa latenu yan khoba nekon. Yesu tog chapin du tenba di nopulu ndak chono tukiba. Chaddige bechenglo won. Nonu jigenu wasamari nyofa di rot. Yesu neko. Mamandoch manyan. Fek bobanak talibe Yesu ya. Nanu damon chabir dekaba di jenda lunu lek. Jigen janeko. Yao. Nga Yahud. Malma jigen juda ke samari. Nanaga mennen nyane doch. Jigen jawach na lolu. Ndachte Yahud ya bokunu won akwa samari. Ndab yunu leke. Nonu nag Yesu neko. So hamon li yalamaye. Kham ki lainyan doch. Kon yao chi sabo. Yao koinyan. Te mom dina lamain dochum dunde. Jigen janeko. Angebi. Tenbi hotna. Te amulo bag. Kon foy jele dochum dunde. Khanakai halatu lo ne yai guna mag sunumam yan khoba. Mom minu gasal tenbi. Munanchi mom ak idomam. Wegechik joram. Yesu wakone. Kunanchi dochum tenba. Balayaga mumarat. Waye. Doch. Mimai joche. Kuchinyan. Du marate muk. Dachte dein nekkechi mom betun doch buibal. De joche dundu gudu jer. Nono jigenja daldi kone. Sangibi. Maumachi doch momo. Engirma bainati mar. Bainyo bafidi rotsi. Yesu neko. Demal. Woi sa jaker tenyo. Jigenja neko. Auma jaker de. Yesu neko. Wahanga dogene amulo jaker. Dachte amonanga Jerome jaker. Te kinga nekal legi. Du sa jaker. Linga wah dagala. Jigenja neko. Sangibi. Kisna ne abayonetanga. Nunya nakajeke sunimam. Chatunda we ngai sen lanu dan jamu yala. Wayen Yahudi. Dangene Jerusalem lanwi wara jamu yala. Yesu neko. Jigenji. Gimel lima lay wach. Dina am jamunu jo hamne duchi dunu wale. Te duchi Jerusalem engendi jamu baibi. Jamuno dina nyo. Te agisi banopi. Jamuno jo hamne. Jamu kat ye dege dinanu jamu yala baibi. Chi khel ak chi dege. Nonu nak no jamu baibi. Numui ko buge. Yala khela. Koni ko jamu wara nyanu ko jamu chi khel ak chi dege. Chi genja neko. Hamnane. Almasibi dinanyo. Te bunyoe. Dinanu lara la lep. Yesu neko. Madi almasibi. Man mi wakak yao. Nono jigenja watchafan jakam daldi demcha dekeba nelen. Kailengis di tengah feku ma wak lepeluma masal def. Ndak koku du almasibi nono wa dekeba jog jemcha Yesu.